Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tolŋon taxu, ti fi siron taxu. O da hakuɲi, o da haxanta. Aidan, xashatan, nga serbe jabini ke letara noxo kenna, i ga tini yigo be da ŋa Dikko Hannun. Dikko Hannun, nga kebe kono, an ga sefe yigo kebe xibaren kamma Sidinne Soxona. Dikko na laban nan danga fina nanta Sidinne Soxona na soninke ɲa. Kena labanda nanti Murtani indépendant ga ro no, i ga tini Murtani a da soninko ɲi no ŋa. Sella a ga na ɲa gem labe na yille de. I ga ha indépendance ɲene, i ga kinna a da soninkaxu ɲi duwa. A da soninko ɲi Murtaniya. A da soninko ɲi Gidmaxaya. Ntetuma labe walla am labe. Sidinne Soxona, an na ɲilla konanda nanti Murtaniye ɲani. Fini sikkin fayi konanda soninke ɲani, Gidmaxanke ɲani, Murtaniye ɲani, modi ɲani. An ga tanto mulla an na moda ko kebe toxo muku. Yo, Sidinne Soxona kofon na gana ɲani, kofon sorogonda na ɲani. Selle an ke ŋa na sigi lenki nanta Sidinne danga a da gare ɲa ko. Dikko. An ga na ti Sidinne da soninkon su jamba. La. An ga na sigi nanti Sidinne ni politicien ɲa, a do politique ɲa yan xata maxa. A do politique ɲa ɲaxatu soro maxa. A mu tonŋo ko soninkon da. I yande Gidmaxa kara. Sere be ga konpe be karna, a ɲan katta tagana xadi. Sere be ga konpe be tagana, a ɲan katta karna xadi Dikko. Sidinne ni soninkara taganda na ɲani. Dikko an ken katta minne tagana, an ti yanqana Murtani, an ti yanqana Gidmaxa. Dikko an ken katta manne sirondini, digan sirenti bakka, an simmo ku noxo surtana soro nafa. Sidinne, ke golle, a golle ɲani nan tamu xaw sefenno, Sidinne sefene ya. Ani debe ɲa, ani kaɲa. Président Sage a da responsabilité ŋuta a da kini Sidinne ya. A da kine mane. Bawar Sidinne ni jamane ɲa. Jamane ken da linŋo a wono. An da xa so a linŋo a wono. Sere be ga bogi jamane, an ga mulla na problème ɲa ra jamane, Sidinne fete ke ŋa. Sere be ga bogi jamane, a ga mulla i ni jamane lomu ŋarme, Sidinne fe. Sere be ga bogi jamane, a ga mulla i na jamane lomu, i ni ɲa woso. Sidinne fe. Sidinne fe. Xa Dikko, amma simmano ɲi gambana ko, amma xirsu ɲi gambana ko, xirsu be i ga fini xala. Amma xirsu ɲi gambana ko, xirsu be gari gatiri soninkara sansiya. Sere be gari kofo ɲa sangi. An gari kofo ɲa faraxu. An gari kofo ɲa simme moxo ni, nanti simme moxo buru ɲani maxa. Nanti kofo ke, an nan ke ma tagade moxo buru ɲani maxa. Nanti kofo ke xaram moxo buru ɲani maxa. An xa do simme na lagan fesi kun simmo wuku de. An do tagandu na lagan fesi kun tagandu ku de. Xa Dikko, Sidinne, amma Sidinne kade, amma Sidinne digamburde. Ay. Bawor hadamaren ga nta digame tu. An ga nta fotu an ga deberni. An ga nta fotu an ga kono. An ga nta fotu an ga tarana. Allah fofo kono. An da gambana ku yimme ya raga an ge di kayere. Gambana xu yimme sare rom, sella gana ɲi ga fi xala. Andi Soninkara su a raga yere, an ga da su ka, sella gana ɲi ga fi xala. Bawri an gana debe gume ka, an da deben su a ka. An gana almami ka, an da misiden su a ka. An gana kofo yimmanke ka, an da su a ka. Xa gambanaxu, koni ni dono, kan xirsinu dono. Sefe, aydan mingi yille kata. Diko Hanun, o kumeri Faransi o na ngol ɲa kata siraxu ɲa. Diko, gambana xoromu, waxatin kiɲe hagan xawna haqilu ŋuɲi. Waxatin kiɲe hagan xawna simme simme moxo sire. Waxatin kiɲe hanan fayindi. Fayindi moxo sire. Sidi Neger digamu kubeni ko serebe ganati a safandiya. Serebe ganati a da kara ɲa wutu. O nan ken position, o fa an position ɲimme tunu a wacca nanti, an ken ti gemmalle maxo mulla, an ti yedantaxu mulla, an ga kebe mulla, an ken ni bonontaxun do, fasixaxun do, toɲa ɲimmaxu, a do ferin jokke, an ni ke ɲa mulla kofo ke noxo, Alla ganno kisey. Yo, nga kebe kono, gambanaxu xirsunda. Gambanaxu xirsu kundu fe. Kundu fe. Sidine na lera da hanan sifa hay muna hale trankine. Hana sidine ra harejo. Koni lin sidine digamu nantoni analyser. Serberi ganta har Soninke mukku. Sidine ge digamu be ko. Kubeni ge taxa ya kota no ona analyser. Serberi ganta har Soninke mukku. Serbeni ganta Soninke mukku, iti Soninkan xanne di wuretu. Gambanaxu. Ke Diko bane a bogu xadi, na sidine raga na critiquer. Haku ser bane kor bakka. A ga tini ay oyu mado ke xirse nan sefe. Hadamar law kutini hadamar me a gama ŋor kuwa. Hadamar me lawa i haqilendi kilundi tuwa wara wasu ko kitan bakka hadamar me ana ɲama ŋori. Serbe geri kofon sanse. Serbe geri tuwaxu tan kiri kofo. A ɲimme tuwaxu ke ga kuran ke ɲimme sirondin. A ɲimme simme moxo ke kuran ke ɲimme sirondin. A ɲimme fayini moxo ke kuran ke ɲimme sirondin. An ken kan tel kan kofo siron. An tel kan kofo sirondi. Diko. Sidine lenki, a geri kebe ko dunŋe tey lenki, o dunŋe tey xumben. Hadamar me li haqqe ɲamuru. Anti sidine ti an modaxu ɲa sebetini. Sidine debugumaxu ɲa sebetini. Anda gare ɲa ko, sidine m ke ko. Sidine m ke ko, anti xadi, an discours fana, anti sidine ko français ɲa. Ndugu na yillanda hadang Soninke. Anta shaytan ya Diko. Anta shaytan. Anta shaytan. Ndugu na yillanda hadang Soninke. O gu xadi sidine digamu ko su terinka. A français nda Soninke su. Yo, gambana xurumu. On su ke do luwani ɲa batte. Diko nga kebe mulle yere. Kota su o na me pelente. Kota su o na daga me kini fanka. Sira avocat nin xa wono. Harda avocat nin xa wono. Hawa xalisin xa yin katiya. Avocat ni ŋutu komo naxati. Avocat ni ŋutu komo keregi. Kuni Iran avocat ni ya. Kuni ke avocat ni ya. Ke dene an nan ke ma ke fulli yaxare kabini. Ke a tandume ŋujune nden ke on taxay. On taxay. Parce que o gemo moxo tusu, gajaŋe ke legerni gambana xu, o yummu duru ɲana xo. O yummu duru na xo. Assemblée ŋorini o na tonŋon ko meda. Assemblée ŋorini o na tonŋon ko meda. O na tonŋun ko me da. O ra nto xalisini golɲana. Selli a ga na ɲi dikko ŋa na ku Soninkara bonondi nanti Sidi ne di Soninkara taxu moxon ko. Mais taxu rexe ga nta sere be, a lanta taxu rexen kono. Nanta Soninkara taxu rexen ko, a ma ko to fo bure Sidi ne di ko do soro fam, na soro ɲa famundi digan kitte ko a ga mulli nan bugu tey. Sidi ne di soro ɲa famundi, digame yogo a ga mulli na digame yogo gesu bakka noxo, a geri soron famundi tey. Kudo na digame ke wutu no soro na keta famu. Yo, diko. O ku Soninko modini ŋa na ɲoya. Sirifinin to ku i na hasira kuwa. Shexan nan soron to ku i na hasira kuwa. Wullu xayime kibiren i na hasira kuwa. Nga kebe kono, diko, an na ɲa sabarana. An na ngir bakka jamburni ku, gambana ko xirsu, sella andi ganta fitu meda an ne tirindi. Selli gi ɲa mumunto ɲa i giran taxi moxo kono. Walla i ga nan sefu xanne mugu i ga singiriniya. Walla i ga nan digan xanne mugu mulle ɲa ga kutundiniya. Walla a ɲa ga gambana ko dirisene. I na ken ko a na labe. Ken bire gollu nga ɲani moxo be. O ga système de combat be tan wutu, o na ken wutu. Kunan kuŋiya i na labe. Dikko, o ra ntirini, gambana xoro munga furtene Faransiya. O ga golɲan Faransiya, o ga tel komo naxati wujunen kina harda avocat ɲa. Komo axu be ga hamaxa, amen to kumaxa. Avocat ni, nangol ɲa hay muda. O ku komaxu lada ɲani o fa bakke o ntey. Dikko. O nti me pelenten lenki, o nti me pelenten xumbene. Dikko, o gedi me ka, o di me ka, o ntaxa me kana. Dikko, o gedi me pelente, o di me pelente, o ntaxa me pelentene. Sidi ne di luwa kono da, am luwa kono da, o no do o xeeri ndo jomu ndo sulhu ɲa. O ndo kiya. Yo. Siraxu ɲani, Shexini ngiya, Sirifini ngiya, Shexina Soro ngiya, dikko, ken to ku Soninko, o ku Soninko tu modini ɲata, modini ngi siraxu, dikko, o ti debugumaxu ɲa, debugumaxu ngi siraxu, dikko, o ti almamannaxu ɲa, almamini ngi siraxu. Dikko, Cheikh Wul Mbamba, o ku lenki anti debe su ɲini, i ga tini debe mumuma, i kama ɲugon kati ya debe ke muma. Dikko a fina haratin, hasiran binno a finniya. Nke ga kebe kono, An do serenŋe problème noxo. Sada mbule tanga kamande mana ɲime na dudde ma finade. Sello ga komaxu ɲa gajan. O ga komaxu ɲa fanke. Sada mbulleri nanta ŋo ku Soninko a deman daga sira har danu ndema i ga komaxu noxo. Sella a ga na ɲa nga konu moxo be nanti siran har danu no komaxu ɲa noxo. Daga kundema. An no wara o yani saxe fabe. An no wara o yani saxe fabe. An na laqqen begu baga, an ga ra nta fo sire deber no naxa, an na laqqen begu no. Sidi ne gedi kebe ko, goli ɲani ke ɲa kamma lenki, goli ɲani ke ɲa kamma xumbene. Ke na labanda. Gambana xu ga na ɲi gemu dunŋe ke ŋa. Ken bire a toxoni, xibare no yimu duru ɲa naxa. Xibare ŋo yimu duru naxa. Xibare ŋo yimu duru naxa. Yo, o kuriya nanto na ɲa bane. O mere o gati nanto modi moda xo ya bosinay. O mere o gati o debuguma xo ya bosinay. O mere o gati o almami, almamanna xo ya bosinay. Cheikh Wul Bamba, a fayi diya la kara debu mu ɲani. Nta ha debe ɲani. Nta hardanu ɲa debe. Harande lenka hagana soxo haw gol ɲana da. Daga Kumba komaxun fina. Daga Kumba komaxu. Diko. An na sidine wara sidine mi yimme golle deberi, a ri kofo ngolle ɲa deberi. Sere be ni ga ri ni ga direni kefananga nanti sidine safandi, nkenti fi walla kunga. Bawori, kunga na nken sefo xanne mugu tano xo, avion ngana perde radar nga. I kunta xa tu i ga tel noqu me. An gana hari digamu ku fay daga noqu do ri noquntey. Daga rexe do ri rexentey. Avion ngana perde radar. Avion perde radar nta, c'est fini, c'est fini. I kamani ni kunduɲa. I kamani ini kunduɲa. Bawari shaitan, a ke xirsenti maxa. Xa lomunu ɲani maxa. Shaitan. Xirsenti maxa, lomunu ɲani maxa. Diko, an na ke xibare, ke xibare, Alla nta ke sansene, Alla nta ke bonondini, a fera nta maxa, a fofo nta maxa, bawar sidine ga joppana, a ta a'udhu billahi mina shaitan. Sidine di ke ya ko. A'udhu billahi mina shaitan. Tani sikki. An ke ngata ke bonondiri kammo. Bawra an ke nguru bak nonga. An daga taxalliyo. A ga ta a'udhu billahi mina shaitan. An ga kamma an ga kura lo mon xayin. Yo, ke lappe ranta bono. Sere ranta ke lappe sabotene. Ke lappe ɲaana ya. Ke golle joppe ya, o dan me ya. Vive Sidine, vive Soninkara, vive Gambanaxu, vive Tolongontaxu, vive Memuke. Vive o na Memuku. Yo, o na Memuku, o na Memuku. Bawori, Memuke ɲan kati soron birandini dome. Yo, Tolongontaxu, Sidine golɲankitte kiyanu o ga tel dey. Gambanaxu, Sidine golɲankitte kiyani o ga tel dey. Ames, Sidine golɲankitte kiyani o ga tel dey. Dikko, an nan toxo Lyon, an nan toxo Association noxo, sere be ga na bogu nanti, o nta tele do kenŋa, a ga tele do kille tana be an daga da batte. Yo kembire, gajaŋe ŋo yumu duru naxa, o yumu Gambanaxu duru naxa. Salamu alaikum, Sidine Soxona, gilli yere ma Murtani, gilli yere ma Selbabi, gilli yere ma Naksot, dandaŋa salamu alaikum, an da ŋa xiɲan dome, Kolo Keita, salamu alaikum, a ga baka Tolongontaxu, salamu alaikum. O jomu, o xeeri, o sulhu. Bawori, daro an sefe do Sidine batte. Lenki xa da an sefe do Sidine batte. I kumbeni gi biro ni kunoxon dono, na wutu Gambanaxu président. Hakungu kor bakka hagatin dikkonda o yimma do Sidine nan sefe. Hakkun nata hari kofo ɲa sansa. Hakkun nata hari kofo ɲa famundi. Hakkun nata hari kofo ɲa taga. La. La. Ke feti kofo tagaye. Ke feti kofo tagaye. Tolongontaxu. Ti fisirontaxu. Sidine simme moxo ke. Sidine tagandi moxo ke. Ke yimmen xaw tagande. Selle o ganari. O gana ta hadamro munda. Ono do o haqqe ɲa, ono do tolongontaxu ɲa kofon noxo. Kemme kiɲa nan daga wande taq tan raga bakka maxa. Kemme kiɲa nan daga wande horaxu tan raga bakka maxa. Kemme kiɲa nan daga an tallo wande, an nan daga an tallo xanne tana kamma. Nante an ke ŋa taxuna kaman xannun kamma. A do kemeri. Kebe o ga mulla Soninkara. Ono mulla bana gankaxu. Faraxu ye be gira bana gankaxu litini. Faraxu ye be gira wa tenkuye litini soninkara. Faraxuye be ga ra wa, kappe litini soninkara. Faraxiye be ga ra wa, xeniye litini soninkara. Faraxiye be ga ra wa, o na ngiri dome, a ga ra ke litini soninkara. Faraxiye be ga ra wa, yerwuraxu litini soninkara. Faraxiye be ga ra wa, hadamaren timmantaxu litini soninkara. Faraxiye be ga ra wa, hadamaren me su haqqe ngeni kebe, a ga kinney. Ken manne hadamaren maxu. O meti, sere da ŋa nan bega ŋal mamannaxu, tolŋontaxu mu ke ko. O meti sere da ŋa nan bega ndebugu maxu, tolŋontaxu mu ke ko. Tolŋontaxu gedi kebe ko, nanti, o suwa na ɲoro, o nan taxu, o masala dome, o nan taxu, o haqqil faraxi dome, o nan taxu, o na finin koyme, o nan taxu, o no tuwanon xiri, o no simmanon xiri, o no kofon xennanon xiri, i na kofo lenjurnin xaroda. Ken feti kota banen xaranŋe, ken feti kota banen simme, xo gambana xo ga erreur xore, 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 xore kebe noxon lenki. Bawar hadamaren me simme ganta maxa fo, soron xiri i na simmanda. Hadamaren me tuwaxu ganta maxa kebe, soron xiri i na tuwaxun kinaŋa. I na ken golle tuwaxun kinaŋa. Hadamaren me golɲa moxo be angiranta da, a tuwanon xiri i na golle ndeberanda. Yo, xa gambana xu, nanti o yillene telle, na debu ku famundi, na debu ku xaraŋundi, nanti gambana xu ɲa. An ŋo ta wure gene kebe, an xo ganni, i na maxambane yogo sugu, i na ti kome tibabu, walla komo ila axirihi. Axa ken suge noxo, duwutuntaxu wa maxa ken suge noxo. Ken suge noxo, a darja ŋoy ken suge noxo. A ken maxa darja ɲa, i ta da kome tubabu. An fam? I ta da kome tubabu, i ta da ŋa ke, i ta da ŋa ke. Walla, i na ti, i na njak, wallahi, kati ke, a gedi girindi do fofo batte, koma xun xibari ɲa gana raw kenda. Walla, ila axirihi. Mana ken bire xa nte tu koma xo no fo bire. Société ntaxandindi moxo ɲani. Darja ɲani xa danŋe. Darja ɲani xa danŋe. Darja ɲani xa danŋe. Lenki o gere tu nanti fo bire ɲani. O gana yille telle ken toxo sebeti nan xoto. A geni moxo nan buro nan xoto, a geni moxo fana be ganni. Kena xataw xore xore ɲa. Bawari nanti o ku xabila ɲani gambana xo. Walla gambana xo xabila, a wuren manne. Serbeni gambana. An wori. A fa kiya kinna. Serbeni gambana. Donc, kofon problème ɲani, o na kofon suwana fay dome. Kofon lenjuru ɲani, kofon suwana fay dome. Kofon su yankaye ɲani, i na fayi wurgintaxu nga kitene moxo be. Kofon su falle tokke ɲani, i na fayi o ga tele kane moxo be. Ken feti nanti parti bane a na wutu, parti bane na ayi, o nta do ken ŋa wacca. Tolongontaxu simme moxo ngen kebe, kofo ke su simme nga ɲana, simme bane, walla simmo wubeni, kofon tagandu nga bakki noxo. Tolongontaxu simmo ngen kube, hatta sidine soxona fagedi ya wutu, kofon suna taxu, i na kofon lenjurnin fay dome, manne feranin kitene. Ken feti kota bane golle. Ken feti kota bane golle. Tayib. Aidan, dikko hannunu ga kamma ga xibaru kubeni walle telle, gambanaxu xirsu a na ɲa hawi xala. Gambanaxu xirsu, sella a ga na ɲi xirse ga nta xa hay keta. Sella a ga na ɲi arayindana ga nta xa hay keta. Sella a ga na ɲi fini murundana ga nta xa hay keta. Nke di simma. Dikko hanunu ga kebe murunu. Soninka lemme walla Murtana remme sugadu. An nan xawna famu. Nanti, o ku o do mani do fabaniya toxono a do gidani. Est-ce que o nan xawna ngolɲa katu kuɲa walla o nan xawna ngolɲa katu fitina ɲa? O nan xawna ngolɲa katu kunuɲa kuɲa walla o nan ngolɲa kata sira avocat ni ɲa? Walla o n xawa ngolɲa katu kuɲa walla o ngolɲa katu fulla avocat ni ɲa? Dikkonŋo mulla na Sidine, Sidine gede duru xote kebe deberi. Sidine gede Soninkara ga sigi kitte kebe. Dikkonŋo mulla i na sigi kitte ke yillanda hamaxa. Nema kebe wacca Allah gede kin hay dikkonŋo mulla i na yillanda hamaxa yangan xata. Allah ti, a ti seytaane ferani ŋa i lampunto ɲani. I lampunto ɲani. Seytaane, a ferani lampunto ɲani. Xa seytaane kuŋa fakka fakka ɲi, ɲiɲe ke fakka ɲana maxa kurallemma. Xa a ke xirsentey de. Xa fofo ga gajana da alemine ɲani. Fofo ga gajana da alemine ɲani. Dikko ala kulli hal. An gede sefe sugutu, an gede ko dikkon kamma. Dikko haqiqatan, dikkon ti lappe mulla. Dikkon ti deje mulla, nallo Gidimaxa rommu naxa, walla nallo Murtana rommu naxa, walla nallo Soninko rommu naxa. Dikko nga kebe mulla, a nan sage na, parce que haku simmo wunta hamaxa, simmo be tagandu gi noxo. Simmo wunta hamaxa. A na lita nan sangi ta hadamarenmun ku haqqile. Xo Allah ga tini seytaane di gollu ɲa yambi ya xonkan. Nalli na Sidine discours fana ti manne Sidine ma iriya i na kon hadanga Soninkan xanne. Bawori Sidine xara français xanne ɲa. Kene gare ɲa. Kene gare ɲa. Ewa. I ke simma, lenki an ga na daga gouvernement ngede luwani be ko, an teli kuɲa ko Gidimaxa rommu nda. Xa an daga Soninkon taxu moxo ɲa ko, almamannaxu ɲa ko. Sidine de diga me ɲa bugutunduno. Dikko. Suwa, fini fillani yere. Gambana xuna, i na kille ŋutu, kille be Soninkara jomunga. Gambana xuna kille ŋutu, kille be hadamarenme sugi yere wura xu ŋalla noxo. Parce que yere, o dangi leminan sange, o ri, o ro fo seriyanto ɲa noxo. Sidine yuxor dinkante fo wutu responsable ɲagere Murtani sugu saxay, président ga saxay. Na responsabilité nkine dikko anke ɲagari na nga sangante kenga gambana xu, naxane a ga do gambana xu soro ɲandi wutu dome. Ça c'est ker gambana xu faiblesse ɲa. Faiblesse ɲani haqqilen kara, faiblesse ɲani sakoyen kara, faiblesse ɲani tuwaxun kara, faiblesse ɲani organisation kara, faiblesse ɲani haran kore kebe gam falle. I wotu xirsu kubeni ge kane, c'est de faiblesse. Ha faiblesse ɲani ke. Dikko, an ga na ya mulla nga fankene. Parce que là, yade mamma gambana xo na tongon ko meda. O ranti toxo problème ni ɲa créer ne, xumbene hada avocat ni sikutu, dikko ngo den tay. Dikko na yille avocat ni koy na ira avocat ni kun ke, non, on taxay. C'est fini. C'est fini, a ɲeme, a ɲeme. Sella hagantu mullo yumu duru na meden fanka. On sigi mekkane, on a tongon ko meda. Ke golle ngir wor moxo be, suwa. Sidine gedi wutu moxo be, safanden te serebe ga soninkaxuntu, serebe ga hadamarenmaxuntu, serebe ga silamaxuntu. An ŋotu yere, Sidine soxona ma safande, ama kara wutu. Et désormais, dikko, arrêtez, arrêtez de manipuler des gens. Soro, soro ŋara, i ngol ɲati yummu haqilu, i wara i ngol ɲati yummu kilu. O du komo naxati wujuni a bonondi ke waxati noxo, Sira avocat ni do fulla avocat ni. Miskino ɲa no maxa Dikko. Miskino ɲa no maxa. An ga na ti Sidi Ner gare ɲa ko. A wureni Gidimaxa su gare ɲa ko, parce que Gidimaxa su xibaare ɲa fa Sidi Ner kitte lenki. An ga na ti Sidi Ner gare ɲa ko. Gambana xirsu kuyimba, an ti gare ɲa ko. Dikko. Dikko, Senayge, Seneke, Cheikh Wul Mbamba, Cheikh Wul Mbamba. Allah ga na yime nema. Allah ga na yime remme ŋono lenki. O ku soninko anto har dan deb mum, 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 ma ala ni siran kullu bani a komoni anto ma. Dikko, ante birimanda Sidi Net modini. Dikko nga kebe konanda. Hasira ku sirifini nahaya. Nke ma woro soninko de. Dikko, hasira ku Cheikhna soro naha, anto ku soninko de. Daga kun xalle ngirindi bakki kamma fina. Dikko anti nanti, hanati nanti ɲaxamalani. Nke sim hara ajiji me campagne, an nange ma sira njarundi sugwa. Har dan dimmu be ga video ngu lenka ga do duna Dikko. Kembe gay fina. Kembe gay. Yo, o ra nta ko golɲana katti sira harda avocat ni. Anke na sage nako, gambana gume RMPS. Nsimane mi kilun toxo du xadi. Il va avoir les conséquences de économie. Kartani wutini kammoxo. Kartani cotisation ni tugeni kammoxo. Parce que o mu foya wori hagere deberi kebe soron xeeri nga ya. O mu foya wori kebe a ga lappe, a ga bana lemmaxu ɲaritini soninko lommu naxa. Haga gambana ko kebe kono, a koŋina me a golɲan kitte nta hamaxa. Gambana ko kebe haga kono, a hanu kono, a simme moxo nta hamaxa. Gambana ko kebe haga kono, hanu kono, a xara moxo nta hamaxa. Gambana ko kebe haga kono, a hanu kono, a digame a tere moxo nta hamaxa. Yo, kiyanin ke maxa, gambana ko xirsu, Dikko nali na Sidi Ne dégradé deux fois, Sidi Ne le debe ke, a da hana me wori, hay muna hale tranquille, hay muna rita harejo. Parce que haganta har seren valeur to kiyandin ke lesman. Serbeni ga soninkan serena harini kunya taxundi rejo nanti na Sidi Ne digamu analyser. Dikko, an ke lo serbeni an nan ke ma, serbeni ganta fi me xala. Praw, i garo. Aw ko avion ngana perdu radar. Dikko sefaxane, har muguta, aw ko avion ngana perdu radar. Ngidi joxobani, certainni, ha? Aw ko avion ngana perdu, joxoba ke, nda o den ko, aw ko avion perdu radar, an taxa tut i ga tengen kara be ima. Nanti Dikko lo tan kana sefe. Gambana ko yade mama, o na tongon ko meda. O na tongon ko meda. Serbe ga Dikko lagana nga publicité nanti kemme fe. An ke nan xawra an sitti ke kamma, anta foyi maxala. Anta fi maxala. Yo, o kunu gambana ko ɲamulo, o ni memu ke ɲamulo, o ni mulo, o debu ku, o na tenkuye ɲa ɲaxatey, o na tenkuye ɲa riti. Xa nan daga sigindi debu ku noxon xadi nanti gambana ko xabila. Gambana ko, awuzu billah. Parce que a ga rini kebe sara, ken xa fa toxo tana rono kamma nan xota har toxo fana ke. Yo, yerdo tankerge sina hanari gajate xan. Har kani na wuti do ken batte. Yo, ke a ɲa ɲa kofon su xibare ɲam. Kofon su ana me kofu onan simme simme moxo sire. Yo, n fa Sidi Ne, tolongon taxu te fisiron taxu, O xirisen ŋa Nouakchott lenki a ŋutun xa. An ga da killu ku be butu tolongontaxu killu nu kuɲa. Tolongontaxu dungante ɲaana tay. Tolongontaxu golɲani kamma xa. Allah ga na dunŋe. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ke aidan, ke ɲaani ŋoju legere ɲa. Gambana xurommu. Gambana xurommu, soninko lommu. Soninkira rommu. Gidimaxa rommu. Murtana rommu. Ono haqqilen toxodu. Ono haqqilen toxodu manne sababu nga ken kono. Bawore hadawre me. An siroye na ɲimme, an boneye na ɲimme. Hadamar me, an na du korosi sere sugu kore, memu ke nganta ka, maxa xiri nanta na lankan sironde de. Sere su yimme gem siro, maxa ta na lanke ɲimme sironde de. Gambanaxu fay ke ɲa noxo. Gambanaxu. Soninkira muma. Nga kebe kono. Axini o ndurxoto. O ndurxoto no kofo laga. Ke kofo men ti kofonindi. Xa fay bonno nan xoto kofonin su. Ngana tanda ke kofo men ti kofoni. Mana hinnantaxu soninkira kofo noxo. A men ti kofonindi. Natandanga manne. Deme demande soninkira kofoni noxo. A men ti kofonindi. Natandanga manne. Me doronde soninkira kofoni noxo, a men ti kofonin sudi. Natandanga manne, me place tuye ko soninkira kofoni noxo, a men ti kofonin sudi. Kebe nga kono, gambanaxu, tolongontaxu, tifisirontaxu, Allah do ɲameri ti tolongontaxun do fisirontaxu. Har annabi xa geri alayhi salatu wassalam, annabi mu gaja kundu. Hata hana annabi dina ɲa la, annabi mu gaja kundu. Annabi do tawhidin fina jongarini. Kenga sahabire be fotan na kefey, fotan na kefey. Gambanaxu, har guerre mondiale Hitler xam ke debere. Gambanaxu hare takki o ŋedi haqqe. Takki modini nangiri gujan kamma. Takki ɲaxmalani nangiri ɲaxmalaxu. Takki debugumaxu nangiri debugumaxu. Takki a nange ma, axi, a ŋotu. Ke a fay ke, hado sidine vidéo ke be haga taxunu. Parce que hani sefeniya, hamu organiser. Hani sefeniya, simmo wuganta hamaxa sefo ku kamma. Hani sefeniya, dankennaxu ganta hay mu maxa sefo be kamma. Hani sefeniya, sebeti moxo, sebetiye ganta hamaxa sefo be kamma. Hani sefeniya, kofo xeeri nganti sofo be kamma. Ke ɲa fagedi ke lenjuru kiɲa hay kundu. Sere su gana hawori gambanaxu. Ke vidéo wori aw neqa haya nanti hamu organiser. Ke be gan xawu ɲana d'abord sado ke mini, ke me ɲi ga ɲana. Nawdu gambanaxu nan daga wara fedde ni su. Soninkara feddu ɲagen on xaw organiser na o suna ke deber dome. Xa gambanaxu an gani fayi. Ke gana yintini ono do almamanaxu ɲa. Ke wutini ayi ken do debuguma ke, mais hamu organiser. Hamu organiser. Sere xarante ɲana an ga sere haqqen bosine an ga kinni sertana. La, arantiya. Ŋin haqqe murnu kenŋo tonŋo ɲa. Kinnin kapalli manka haqqe bonondi konu ke famunanda. Konu ke famunanda. Nke kolo keta nin haqqe ɲa murun. Naam, kolo. Lona bayi anda beri. Anna haqqen kita. Xa nin haqqe ke ya muru xa min gandan xa haqqe ke ya bonondi. Kiya fay ki gatini mantora nta jare nta mantora. Sirenti xarambeli duru ŋutu anga kunŋunto kume kamma nanti nan sefeti kofo digame walla in sefeti dina digame. I ga fofo deberini, walla i ga fofo kono, a junubu nan ke ɲimme an ke be gem safe, nanti i ni kille ɲa. I ni kille ɲa. Yo, gambanaxu, ha organiser, système ke nan saga, o nan taxu, o no haqqilun fay, système ke nan sanse. Système ke na ɲa kofon système. Nanti kofon su a watten, kofon su a lenjurni, xo Sidi ne ga deber moxo.